Salgra hangkorni Yuvraj Nogoro bwkhaste hukbar tangbidikni bwkhaktwi Abtakhali Gram Panchayat ni 28 jon tei Balidam ADC village ni 10 jon hukbar khlainai rokno twiwi mai kosom kainani bagwi yapri naharjakmani. Aboni bagwi joto hukbar khlainai rokno 1 kilo khlaiwi mai kosomni bwslwi rijakha tei joto hectare mai kaima bagwi 4000 khlaiwi rangni chubachubo rijakha. Haphangni bwkhaktwi kaham chubachu manwi o bisi 5000 kilo ni mai kosom mankha hukbar khlainai rok. Tabuk per kilo 80 rupees khlaiwi 1500 kilo mai kosom phatar hasteo rohorjakha. Aboni bagwi Yuvraj Nogorni bwkhaktwi hukbar tangbedekni bwkhaktwi Abtakhali hatio kaisa panda songchajakha. O pandao manjakha kwcham MLA Molina Debnath, Yuvraj Nogor Panchayat ni Vice Chairman Samarendra Debnath, Hangkor Porishod ni member Srepad Das no khobwi kubuni tangkwrak rok. A salni pandano twiwi tangsalo kokthum panda khlaiwi sakhlaikha Yuvraj Nogor bwkhaste hukbar tangbedekni naikolnai Bijon Kanti Sharma. কৃষি দপ্তরের উদ্যোগে 2024-25 অর্থবছরে প্রথম যুবরাজনগর কৃষি মহকুমায় ব্ল্যাক রাইস বা কালো চালের পরীক্ষামূলক চাষ শুরু হয়। এটা এই বছরে আত্মার অধীনে এসএমএই এক্সটেনশন প্রোগ্রামে প্রথমে 28 জন কৃষককে নিয়ে উপতাখালী গাঁওসভাতে একটা ফার্ম স্কুল কালো চাল উৎপাদনের উপর আমরা শুরু করি। সেখানে 28 জন কৃষক ছিলেন। আমরা প্রত্যেক কৃষককে 1 কেজি করে কালো চালের বীজ আমরা সরবরাহ করি। পাশাপাশি আত্মার অধীনে কৃষি প্রদর্শনীমূলক চাষ হিসাবে ওনাদেরকে প্রতি একরে 4000 টাকা করে আর্থিক সহায়তা প্রদান করা হয়। এছাড়া বালিদুম বলে একটা এডিসি ভিলেজ আছে, সেই ভিলেজেও 10 জন কৃষককে দিয়ে কালো ধানের পরীক্ষামূলক চাষ শুরু হয়। বালিদুনে আমরা সেটা শুরু করি গত ফার্স্ট খারিফ, মানে আউশ সিজনে, এবং উপতাখালীতে সেটা করা হয় আমন সিজনে। দেখা গেছে আমন সিজনে এবং তুলনামূলক উঁচু জমিতে যেখানে করা হয়েছে, সেখানে অধিক ফলন পাওয়া গেছে। A salo Bijon Kanti Sharma teibo sakhlaikha, manmani mairokni bisingo bara tongrwkmani mairok hukbar khlainai rok sakni bagwi narwkkha hwnwi. Phainai bisio teibo kwbang khe mai kainani bagwi mai chwlam narwkjakha hwnwi sakha bo. Bureau Report, Kok Khorang.